Jadi kali ini aku bakal review, ini ada obat demam dan flu dari Vicks ya, buat orang yang high blood pressure. Jadi ini itu alcohol free dan juga ini sugar free. Jadi kalau yang ini yang warna orange kemerahan ini kan ada tulisannya Dayquil, ini buat siang, buat pagi sampai siang. Tuh, ada tulisan sugar and alcohol. Kemudian yang satu lagi ini yang warna ungu kemerahan. Ini NyQuil, ini buat yang malam ya, madamers. Ini mereknya Vicks ya, madamers. Kayaknya Vicks itu terkenal ya di Indonesia, pasti kalian tahu. Buat madamers yang mau beli ini, kalian bisa langsung japri kita di 08999 53 dan satunya 4 kali. Dan juga jangan lupa untuk follow sosial media kita dengan nama Madam Jessie USA. Thank you madamers.